Esta ba ka wôl. Esta kumu konghle. Bɛ ke gbeŋe ewur tse Vashti ku wur tse te bë esheŋ. Persia bë efulusu bë ewur nɛ baatere Xerxes na. Dawɔ mbǝ ka dǝgbo nɛ baatere Susa na na edzi ku wur efulu na bë ebomfu gbong kǝlǝfǝna adonyɔ nɛ eshunu nɛ eyili India bǝ efuluso eshi epiŋ lǝrkpa nyafu Ethiopia bǝ efuluso eshi epiŋ torkpǝ so. Ekedzi ku wur bǝ kafi sǝsǝ poto nɛ ewur kǝdzi gbong nsǝ mbǝ bǝ numu ana nɛ ekǝratsi ana. Persia bǝ efuluso nɛ Media bǝ efuluso bǝ esodzi bǝ bǝ numu nta bǝ wur nɛ bǝ wɔ efulu na so nɛ bǝ dzǝmkpǝrpǝ ana kǝkǝ edam bǝ kǝdzi gbong na to. Afo lǝlǝ eshe kǝkǝ nɛ ebi ŋini basǝnǝ bǝ bǝ kǝdzi gbong na tǝna mbǝ kǝdamya nɛ mbǝ kuwura bǝ kǝmǝnkura nɛ asonǝ awɔ mbǝ efulusu kǝkǝ. Efulu eshi na bǝ kamǝn nɛ ewur na na wur kǝdzi gbong mbe abǝrǝso ntsi eshunu nsǝ Susa bǝ kadǝtǝ ebi kǝkǝ. Damǝ wura na nɛ bǝ tǝrpo kǝkǝ danyo kǝdzi gbong na tǝ ǝna eshi ewur na bǝ lang nɛ bǝ pur egbǝl nkultǝ na bǝ kulɔ nɛ gbong na so. Bǝ danta ago bǝ kǝcebi fuful pǝrr nɛ kumu bǝ kǝcebi nɛ kudu fǝnǝ buru na nwǝtǝ patisa nkultǝ kobo na. Nsǝnta kǝcebi pǝpǝr kunɔ-kunɔ mbɔlɔ gbǝti bǝ mpinbito ntse ntse patisa na amatǝ eshabɔrǝ nɛ bǝ ta yaw kpakpaso bǝ ejembu mpur na so. Shua nɛ gbǝti bǝ aso cǝnǝso dǝ yil ndong bǝ mbon nɛ bǝ ta yaw kpakpaso bǝ ejembu nyekpeso bǝ yiri-yiri nlɔŋǝ ka sawul na so ǝna. Shua bǝ asu nuntsu nɛ amu kǝkǝ kur abǝrǝto nɛ bǝ daku acǝkǝ nsa asǝ basǝnǝ bǝ yo kǝdzi gbong na tǝna. Ewur na dambugǝ kagbǝnǝ ǝna nwur esheŋ. Edansǝ ekpǝ ǝna fǝnǝ ekǝmǝbi ntuŋ nnu nsǝ kanan kǝma so nɛ kǝpǝrǝmu. Edan kaŋǝ ewur kpǝ bǝ nyɩrbi na ǝna fǝnǝ bǝ sǝ ekǝma nsǝ kanan kǝma so nɛ ebi ntuŋ nnu. Dzǝmǝnǝ nɛ bǝ nyǝna nɛ ewur na bi dzina nɛ ewur tse Vashti gba wur kǝdzi gbong nsǝ kadǝnatǝ bǝ bǝ tse kǝkǝ eshi ewur Xerxes bǝ lanto. Katsi shunu sǝpo na nɛ ewur na bǝ kagbǝnǝ fulumu ga mkpǝl nsǝ nɛ enu na so. Nɛ etǝrǝ mbǝ nyɩrbi eshunu nɛ bǝ fil bǝmu nɛ bǝ wɔ mɔkɔtɔ saŋkǝkǝ eshumu na. Bǝmu ela Mehuman nɛ Bista nɛ Harbona nɛ Bigta nɛ Abagta nɛ Zeta nɛ Kerkas. Edan shuŋǝ bǝmu fǝnǝ bǝ ya shǝnǝ ewur tse Vashti ebu mbǝ kuwurwuro mbǝ mɔkɔtɔ. Ewur na da sha kǝta ewur tse na ǝna nji njɔŋ ŋini ekǝratsi anǝ na nɛ mbǝ bǝ fǝnǝ bǝ bǝ ndo na kǝkǝ mkpǝl mbǝ kǝbitǝso. Ewur na bǝ nyɩrbi na kaya kaŋǝ ewur tse Vashti kusǝnǝ ewur na kaŋǝ na nɛ ekinǝ kǝba. Ndong ǝna nɛ ewur na nyagbǝ ga nsǝ ntinto. Saŋ kǝma malɛ pwɛyɩ nɛ ewur na ewur kǝsoko alaŋǝ bǝmu bǝ dankarǝ nɛ mbǝra bǝ ekpǝso. Ebi tǝrǝ mbǝ bǝ nyeshempo ǝna mbishi bǝmu kǝsǝnǝ kǝdǝga kǝwura. Amuso edan tǝrǝ mbǝ basǝ nɛ bǝ ejimu asutǝ ǝna mbishi bǝmu kǝsǝnǝ kǝdǝga fǝnǝ ewura. Bǝmu ɛlǝ Kashina nɛ Sheta nɛ Admata nɛ Tarshish nɛ Meres nɛ Marsena nɛ Menukan nɛ bǝ lǝ Persia nɛ Media bǝ efuluso bǝ bǝ numu gbong eshunu nɛ ebi to dzina saŋkǝkǝ na. Lɛnɛ edan kaŋǝ bǝmu. Mǝ ewur Xerxes eshuŋǝ ntǝrǝ ewur tse Vashti nɛ ekinǝ kǝba. Nɛ niyarǝ nɛ sɔnǝ anyɛ bǝ mbǝra bi ŋini fǝnǝ anwurmu. Ndong ǝna nɛ Memukan kaŋǝ ewur na na mbǝ bǝ numu anǝ na le. Mǝnǝ ewurarǝ nawule nɛ ewur tse Vashti keni dzǝgha na. Ama mbǝ bǝ numu ana nɛ mbǝ efuluso ebi kǝkǝ nɛ ekeni dzǝgha. Efulare so bibiche banu kusone ewuruche Vashti wur ere bamfara ekeni bumukulana jiga. Bamba kangle ewuru Xerxes tere ewuruche Vashti ne ekini. Persia ne Media bebunumu ane bibiche banu kusone ewuruche ere wura. Bumwala gba bimfara awuro bumukulana long kabra keke. Kaple kma male ne biche bimfara afil bumukulana. Na bumukulana male ebanya agbo onwotobomo. Jiram, naka profobre, fannas ambra na ban sebe onwote Persia ne Media be efuluso be ambra be onwolto na ese keke mantin nkyere komo. Fene Vashti esa mananta kia ncha ewurpe keke. Komba kaman na fata mbuku wurche na nsi eche na ebomu. Faba nasa lebe ambra ere nsifu efulu gbongbon ere keke su ebibre. Biche na bo eful ere se keke. Bemba sibumu kula na bonya. Hala na bala damu wura na nko bitirpugba. Lebe amfira na Memukan bar ere dampir ewurna na mbebenumu anaga. Ne ewurna workoso na ekanga bomo na keke. Ewurna dansebe nwol yiri keke be angbarta ana ansa mbe efulusi ebi keke fane. Kadiga kawur nyin keke be kamalga kako eleng mbalantu. Esther kumu anyo. Bakata Esther nki ewurche bụ esheng. Ewuru Xerxes bụ agbuka wushi na keke. Na ekra fi kusune Vashti wurna na ambra na mwala nase ayo mbaka place na bụ esheng. Ndong ana na ewuru na bụ busutu jipo na eyirda gana bụ boko kangamule. Shini bụ luri to mfin busunguru bi na bụ wale ebita nsa minyi banyan ambase ewura. Larifu efulu ere bụ ka ba kamaso bụ ekrache. Nshini bụ fin busunguru bi na bụ wale ebita mbu susa mba woto ewuru belanto bụ kobong na ba woto biche na wolna. Ansanta bụ mu mbọ Hegai na bụ fil ne ebikeni biche sina eno. Ne engini bụ mu kana ne bamba long bụ mu bụ omunene nlerki bite ntiso. Sanga na so fen bụ mu to bụ emone fisha ne eki ewuruche ntel Vashti to. Ewuru na kanu le bụ kasuti ere ne ewu fene kuwale nsambe komoso. Jamanare so ne Jew bụ kanye na batere Mordecai na Susa. Mututo edale Jair na monana nyen Shime malele Kish ne eshi Benjamin bụ kanato na pibinyen. Mordecai denti basne ewuru Nebukadnezar ne ele Babylon bụ ewuru na dan pifene anye eshi Jerusalem nsintintin bụ mu onyo mbu efulu so. Sanga na edampi Juda bụ ewuru Jehoiachin na so ana. Mordecai mụpa pibiche ko na eda wale kibiti ga nsale kumun bi na mbu Jew bakatere la Hadasa na mbakatere ko malele Esther na dawo Mordecai koto ana. Mordecai dantamu ana fene mugbagwa pibi ankpal munio na mututu keke kawu nkamoso. Ewuru na kasa ebol na babar busunguru bi damte ewuru belanto baka kpana ba wote biche na wul eshi Susa na. Esther gba denti bumuso. Badan yer mwalagba Hegai ne ebi keni ewuru kpebu biche suna kota ana. Esther bu esheng dampur Hegai ga. Ankpolonso eda asamu ebituso ne ejibilala ana. Kabo ne bowote biche na baka kpalala ne eda nshana batamu nwota. Ansan lara ewuru kpebu mbitu oshunu ne ba oshumu. Ankpal Mordecai keji Esther asotoso eda man lara mbukumu efule nyini bomofane ele Jew ba esa ana. Kareche kama male. Mɔdekaya daa ni te ana akulti ewurkpa bakakpana biche na keke wona be anishito. Efin kipin kanane Esther du na kosone kebe wurmu. Kafi kongle na bese biche na afana bata nlong bumu bu omu enyale kibita ntiso. Banta nkuni batir mir na nlong bumu bu eyurso. Afuleshe ansanta etulale male bu nku nlong bumu bu eyurso afuleshe na akana. Komba kaman na beyir biche na be ekama ewuru Xerxes be enishito kukokuto. Sankama na biche na be ekama besha na eyo ewuru na be enishito. Koso kama na kapur eche na ebibu alar kakpana bowoto biche na ayo ewuru na be enishito. Eche na ben yo ewuru na kotoka soso. Ansen ya bete amba Shashgaz na ba fel ne ebi keni ewuru bu biche so eshi kakpana biche na wolwo na koto kachipuru. Mwalema na bete nyo ewuru na koto keke ama mbu eshen bampur ewuru na ana na eti mbakatere nshunga ntaramo. Jamana kafo na Mordecai mo wopo na batere Abihail na pibiche Esther na eta nki fana mo gbogbo pibiche na eyo ewuru na koto ne ebu nlene Hegai ne ebi kene kakpana biche na wo sona kanga mofane ebu na. Esther male bu eshen dampar ekama ana. Ewuru Xerxes ke ji kuwuru ba kafi shunu sopo ba kofol kudu sopo na batere Tibes na ba bar Esther ewuru na pe. Esther bu eshen dampar ewuru na ga nsombulmu kinishi ne eshamu acho biche na ba ekama. Mkpolonso ne eta kuwuruche bu kuwuruwuro mbumu ne eki ewuruche antal ewuruche Vashti to. Komba kaman ne ewuru na shene bowura kijigbon anse bunumu anana na ekrachi anana ankpal Esther so. Ansanse ebol fane kuma bakache ebale kawushache anse mbu efuluso babasa keke. Ewuru na danse basa nke damtagba ntiso. Mordecai kamulga ewuru na ba ankpa ba eshen. Busunguru bi na kanamba gama abroso kolonyoso pona ne ewuru na tenta Mordecai nki ewurukpa ba krache. Ankpal Mordecai ka kange Esther fane esa man kange esa kama yirne kalamuso. Esther da man kange esa keke yirne kalamu. Esa dan wuru long ana ankpal ekabe wuru Mordecai kosonu mbuki bi to keke so. Jamana na Mordecai dale ewurukpa ba krache na Bigtana na Teresh na ba felbomo na ba keni ewuru bu ebu desutuso ba kabunu sana. Nyagbo nwoto ewuru Xerxes nsakere mbokumo angbalanto. Mordecai ke pin kumubulong na enyemana nya kanga ewuruche Esther na mwala kanga ewuru na kosone Mordecai kanga mo. Baka larbasa na ba lekishe na to nyewu fana kalikashinteng ana na bache basa anyona eful anshiga ndibiso. Ndong ana ne ewuru na shine biyili mba anishito ansebe lombe kishe na nwoto mo ba adreshe mba onwolto na kabale kanyinyi. Esther kumu asa. Haman kakre jiw ebi bokumo bu eshin. Eshingare bekaman ne ewuru Xerxes takunumu na kebe ewuru na suna ansa kanyen ko na ba tarmu Haman ne Ela Hamidata pibinyen nsinshi Agag bekananto ewuru na dantere mbe benumu ne ba shun ewuru pena keke ana nkanga bomo fane baba bonyan Haman ansa na jwangomo ase na bomo keke be kosone ekanga na so ama Mordecai na wole. Ndong ana ne benumu ne ba shun ewuru pena bishi Mordecai le. Mana ana na fara ma be kosone ewuru na se ansa anya na so. Sankama ne bebankaŋe Mordekai fene edjɔŋe Haman ase. Ebi kini ana nsenkaŋe fene mware le Jew be ese ana. Amuso eman djɔŋe Haman ase. Ndong ana ne bekaŋe Haman kumu be esheŋ nse keni nko eben yege Mordekai nkpel ekali Jew so. Haman ke pin fene Mordekai kini ko mu ase nko mbonyamu ne enya gbega. Eke pin fene Mordekai le Jew be ese ana ne eyili kumu fene eman tọrọ Mordekai na wole. Nsa kere nia fene ebi mmɔ Jew kama ne ewo ewuro Xerxes be efulu so. Ewuro Xerxes keji kuwuru be kafi kudanyo sopo be kuful sososo ne batiri Nisan nato. Ne Haman shini butoberi efin kache na kadaga fene ewuro kusune ebe karna. Ne beri na yator kuful kudu sopo ne batiri Ada na be nchi kudasa. Ndong ana ne Haman kange ewuru Xerxes le. Yiriko ebi silgito mbolo fo efule ere keke so. Bumwala be dankare kur basa kama peto. Ba ma be efule ere be mbragba so. Amuso mba anyi genyi fene na fa yaga bomo kamanche foto. Na ka perfo kumware yiramu. Fannasa mbra fene bomo keke daga kumo. Nufu shulusu nwurlong. Mara ben wur enia mfin amanshirebe damta nwutu ewur kpaba amanshirebe bo kologo na to. Ne ekrachi ne bo ewur kpana eta amu nshun. Ndong ana ne ewur na lara mbe kipin be na eko aduluge mbe nwolsebe sina nse Hamidata pibinyin Haman ne ele Jew ebi bumudo na nsankan mule. Basna na bumuba amanshirebe kekela fape ana. Amuso worbomu kusa kama na kaparfo. Amuso koful soso suna ba kaki kudu asa sopo na ne Haman tere ewur na ba nwolsebe po anana nkanga bomu fane. Be kiligi mba ambra na ena sina nwoto bomu be eful na so ba ngbara na nsebe bi yiri anato nchigito nse buwurbe na benumu na ekrachi ana na bo eful na sina keke. Ewuru Xerxes bakatar so na be dambolo nsebe nwol na nsenta mbe kipin be ndulugu amu. Mbona bu ko eleng eshile gana na bata nwol na nshungi fane be chege eful na so keke. Kosona ka wol na be kange ala fane bumo Jew ebi na keke kuful kuda nyusopo na batiri ada na be kachi kudu sosopo na to. Ka wol na bingini fane bumo mbia na benumu na biche na mbiwurbe keke kuma be kamonchina. Nsumu bomo be aso na boko keke. Adaga fane be yili jemato nkran kosono ko ka wol na to nse eful na so be ka be kama se ebi keke. Sang na so e kama ben bla se ajo kuma be kache. Ewuru Xerxes edan shine be yili jemato nwor ambra na mana ashi Susa bakadato. Ewur na ne Haman danchina ana anu nsa ne Susa bakadati ebi male ba nshira be bagabomoto nkpal ambra na so. Esther kumu ana. Mordekai ke bi fin kichito eshi Esther kutubu eshin. Mordekai ke nu kosene ewur na worna. Ne ekpe mba asubusu to kagbane jeje so. Ansanta kagbane jeje so bo kusubuso mbu. Nworo nsono nworogo mbu kumuso. Nse shu aworo so ebe so ana okulti kadinato. Hala mbafu ewuru na bụ lembu buke bunase. Mwale da manye ekpa nluru lembu na to nkpalamana so. Ese kama ni ebu kagbane jeje so bo kusubuso monko ekpa ni eluru ndong. Efuli na so. Bǝ kapǝle kǝma malǝ nǝ bǝ kǝraŋ kawol na jǝmanto. Jiu ebi nǝ bǝ wo ndong bi teŋkǝlǝ ǝna obontu oshu. Bǝ dǝn kishi ǝna nsu ga nǝ bǝ mobǝ bǝ dǝmtǝ ta kagbǝnǝ jejesu bǝ asubusu mbu nsu ndesǝ nsunto. Esther bǝ ǝmbita nǝ bǝ nyen nǝ bǝ fyel nǝ bǝ shu muna ka kaŋ mu Mɔdǝkaya bǝ esheŋ, nǝ mbǝ kagbǝnǝ jeje mu ga. Nǝ eta asubusu lǝlǝ nsǝfǝnǝ bǝ ya sǝ Mɔdǝkaya. Saŋ na so ebi nlǝrǝ kagbǝnǝ jejesu bǝ asubusu na, nǝ Mɔdǝkaya kini. Ndong ǝna nǝ Esther shǝnǝ ewur na bǝ bǝ nyen nǝ bǝ fyel nǝ elǝ Esther bǝ kayǝrǝbe nǝ bǝ atǝrǝ mu Hatak na ya bishi Mɔdǝkaya kusǝnǝ kukumu. Nǝ Hatak yɔ Mɔdǝkaya kutɔ eshi ewur kpa bǝ kulɔnǝ so. Ndong ǝna nǝ Mɔdǝkaya kaŋ mu kusǝnǝ kuwur kǝkɛ, nǝ kǝna nǝ Heman na sǝ kɔnǝ fǝnǝ ebi nta amashǝrǝ bǝ dǝmtǝ nwutǝ ewur kpa bǝ kulǝkǝto nǝ bǝ mɔ jiu ebi kǝkɛ. Kom bǝ kaman nǝ eta kawol nǝ bǝ sǝbǝ eshi Susa nǝ kǝbi kaŋ fǝnǝ adǝga bǝ ka mɔ jiu ebi kǝkɛ na bǝ kuko nsǝ Hatak fǝnǝ eta nyeŋin Esther nsu mbukuto nkaŋ mu kusǝnǝ kuwuta. Saŋ na so ebi nkulǝ ewur na nǝ ewu mbǝ basǝ kuwur. Nǝ Hatak wur loŋ. Ndong ǝna nǝ Esther sǝ ebol fǝnǝ ebitǝ nya kaŋ Mɔdǝkaya le. Ewur kpa bǝ ǝmbǝra bi ŋin fǝnǝ esǝ kǝma nǝ elur ewur kutɔ nǝ emantǝr mu dǝga luwu. Ewur na bǝ asutu jipu ana nǝ mbǝ ka sawulu so bǝ ka bǝ kǝkɛ so ebi gba nyikumu bǝ loŋ. Ama ewur na bǝ nteŋ mbǝ shua bǝ kuwur kpǝbi na ǝna nshoŋ esǝna. Loŋ bǝre bǝ ma mɔ mu. Amu so kǝbi mbǝ du kpakpa nsǝma nǝ nwu ewur na nkpǝlǝmǝn so kufu lelemu ǝna na ekam nshuŋ ntǝrǝma. Mɔdǝkaya ka nu Esther bǝ kubɔya na, nǝ mɔ alǝ ta le bǝ kubɔya ere nshoŋ mu. Samǝn ka afi fǝnǝ nǝ ba mɔ jiu ebi kǝkɛ. Fare bǝ nyi fǝ kumu nkpǝl fǝ kawo ewur pǝso. Nǝ fǝ ba mǝ nwur shi le bǝ jǝmǝnare. Eshere ecitǝpǝ ko bǝ nshi kakpa ko mba mulǝkǝ anyi. Ama fare nǝ fǝ tuto bǝ ka nantǝ ebi kǝkɛ bi mur. Wa nǝ enyi fǝnǝ le bǝrǝsǝnǝ fǝ ki ewur ce le bǝ jǝmǝnare. Ndong ǝna nǝ Esther shuŋi nkaŋ Mɔdǝkaya le. Shǝnǝ jiu ebi nǝ bǝ wo Susa na kǝkɛ ebǝ abǝrǝso mbǝ kishi ncǝ asa nǝ ǝnyi asa nkulǝ ebɔrǝ nsǝma. Malǝ gba nǝ mǝ mbita bi nlur loŋ bǝ ekishi na to. Kom bǝ kaman nǝ nyɔ ewur na kutɔ. Halǝ nǝ ǝmbǝra mǝ nsǝma ekpǝ gba mɩ nwur loŋ. Nǝ kǝlǝ luwu nǝ nwu. Ndong ǝna nǝ Mɔdǝkaya ya wur kusǝ kǝma nǝ Esther kaŋ mu na kǝkɛ. Esther kumonu. Esther ka tǝrǝ ewur na nǝ Heman kǝjigbontǝ bǝ esheŋ. Ekishi na bǝ kaci sǝsǝpu nǝ Esther ta mbǝ kuwur ce bǝ kalǝ mbu nsǝ nya yili ewur na bǝ lǝmbu bi na bǝ ka bunto. Ewur na malǝ da tasǝ mbǝ kuwur putu so ǝna lǝmbu na to ekeni ka bun na to. Ewur na ka wu ewur ce Esther ka yili ka buntǝ na. Nǝ mbǝ esheŋ pǝrǝmu ga, nǝ eteŋ mbǝ shua bǝ kuwur kpǝbi na nshoŋ mu. Nǝ Esther ya pi kuwur kpǝbi na bǝ kɔnǝ so. Ndong ǝna nǝ ewur na bishi le. Ewur ce Esther mǝnǝ ekufo, mǝnǝ nǝ fǝ sha, kaŋ mǝ kǝsǝ kǝma nǝ kǝtǝrfo. Halǝ mǝ efulǝ ere bǝ bǝrǝkǝtǝ gba nǝ fǝ sha, mɩ nta nsǝfo. Nǝ Esther kaŋ le, yǝram nǝ ka pǝrǝfo kumware fǝ nǝ Heman ebǝ tumǝ nji kǝjigboŋ ka bǝrǝ kasǝ so. Nǝ ewur na shuŋ fǝnǝ bǝ ya tǝrǝ Heman mǝnaŋ mba nǝ bǝ yɔ Esther kutɔ. Ne Haman ba ne mu ne ewur na yo Esta bikijigbo na to. Bika bi nu nsa ne ewur na kaŋe Esta le. Kaŋe kese kema ne fi sha na nsefo kumo. Mene bere etirfo. Hali mu efuli ere beberge tegba ne fi sha me nsefo kumo. Ne Esta kaŋe na ka perfo yiram fe ne Haman enam betuma nji kijigbon mfe echefo. Saŋe na so me nkaŋefo kusene me sha. Haman kakere kumo Mordecai bụ eshen. Ne Haman ta kagbun fuli ne kagbun wushi nler Esta kutọ. Eka bi yɔ ne ewu Mordecai ewurukpa bụ kagbun na ase. Ama eka wu fene Mordecai mun koso nyili nsem bonya ne enyagbuga. Ama edan ji kanyiti nna nywepe nyatere mutera na na mbe eche Zeresh nshir. Nji njɔŋ ŋin bumu kana ne edi kedama ne kana ne ekɔ mbinyin sebe demta ne kana ne ewur mamuso nsensem kunumu atso ekrakye ana ne benumu ana na be ekma. Kede beka man ne Hema nankaŋe. Aso demtegba krentiso. Mana ewur nawule ne ewurche Esta tere mbikijigbo Emantere esekeke nti anyi so. Eye echefu gba anamba tumu nji. Ama adekeke kramabolo mekinishi nkpol Jew nyina Mordecai kakra chene ewur kpobukabun na tuso. Ndong ana ne mutere ana na mbe eche Zeresh kaŋemule. Mana ana ne fumanku kadebe na kumubu nten sefene ayadere odushunu ne onu nyu nsonkole ewur ekpe echefu kachipruso. Nyache Mordecai eful nshege kumuso. Komba kaman na fata kagbunu fuli ntu ewur na nyo kijigbo na to. Haman bakagbani den fuli mu ga nkpal leba mfere na basamu ereso. Ndong ana ne eshene buyu kadibina. Esta kumu eshe. Ewur na kase Mordecai bonya bụ eshe. Kanyike biri ne ewur na di ngban. Nsenshene babar mbu eful na so bụ eshe na awọrọ mbu kuwurji be jemana so na basebe amu nwoto nwol tena keke. Mbaka kran enyin mu. Bakabe kran na be yalar kanane Mordecai dempin Bigtana na Teresh na bedan fil ne ba yili ekun ewur bụ ebubu kabunu tena. Kada akere ewur bụ kumo angbalanto bụ eshen nsankan ewur na. Ne ewur na bishi bụ mule. Mordecai ka wur liare bre. Mana bụ kakoka ne kumankura bre na ansamu antalto. Na amba en yerbe na ye. Ba mun wur shen ansamu. Long ba jamana so na Haman ban luri ewurkpa na eba kul ewur ekpa nyashine beche Mordecai efol anshige kadibe ne eyu na so. Ne ewur bishile wane ewu lambutare ndong ana na amba en yerbe na kange. Haman ana ne ewur na kange menshine ebe luri. Haman ka luri ne ewur na bishimule. Mana edega nkawur ansa esene misha kata nyili bonyambu eyili kpa. Ni Haman file mba anyi gen fane mana ewur bisha koworo le be koso ere ansana. Ndong ana ne ekang ewur na le. Shina bata fu pingi tenteng nufubu ere bokoko. Ombu esa kama na edega lebo bonya ere. Ansan shina de me fugbagba be egbanga ere be ekoto. Nsen shene fubunumu ana na be eko eta esena nchena gbanga na so. Ankata mu nkultika de ere be aborbe keke so. Akanga awursile. Minkeni kana ne ewurbe ta ese eyili bonyambe eyili kpana. Ndon ana ne ewur na kan Haman le. Kumare wurmana nye fin pingi na na gbangana mba wurkusana fa kan ere gbagba nsi Mordecai ne eli Jew na. Mo ena chini ewur kubu kabunu gbo na asana. Nyingi nwurkusa kama na fa kan ere ansamo ansa shine so. Ndon ana ne Haman ta ewur bu pingi mbu Mordecai ansanshini echini gbangana ba meto fani ewur pina so ne ejenkpur anite agbarga Mordecai na gbangana okultika dina to akan awursile. Minkene kana ne ewur beta esi eyili bunyambu eyili kpa. Buka kiligito nluge na Mordecai beta nya chini ewur kpubu kabunu gbo na ase. Ni Haman malata enishi nyor gbongbongi njoto nyepe. Nya kanga mbu eche na mutirana kosana kanyamo keke. Ndon ana na mbu eche na mutirana na kanga mule. Mordecai kali Jew ba esi erebre. Fumantin mpo musa keke. Ba nyifane fu eleng ba fu ekr anana. Finki esufulong. Bakra malaga ana ni ewurba an yerbe ba shine Haman wurmanan na boyo Esther bukiji ne ewuru nyili nato. Esther kumu oshinu. Bakamo Haman bu eshen. Kada bakaman ne ewuru na ne Haman yo Esther koto na bieji. Bakata se enu nsikiji gbonyu na tana. Ne ewuru na na mbishi Esther le. Mana bere etirfo. Kasa kuma ne kitirfo fakangama na ansafo komo. Halimu efule ere babarga tagba ne fi sha fenya komo. Ndon ana ne ewuruche Esther kange. Yiram naka parfo bere kumare fowurle bokoso ere nsama. Molgama ankpa nsonso mabasa njige nsama. Bafa mana mabasa keke fana bomo anye ana. Kadala fane ba fa anye ana fane anya gba. Anda fane mambu kona ankanga fashan. Ama ba kere kumo anye keke ana. Ne ewuru sexes bishi ewuruche Esther le. Wana male enye kagbane asha kurulebe kishingare. Anana lomba esana wo. Na Esther ye. Mo ele Haman ere. Ele esulubi ne edong ne emopo ana. Ndon ana nukufu pi Haman ga eshi ewuru na ne ewuruche na bu enishito. Ne ewuru na nyagbo ga nkoso nyega ansana nsonyo ewuru kpobo kolona na so. Haman ka pin fane ewuru na bengboro mo kose ne eshirka mana kul ewuruche Esther fane emolgo mo nkpa. Ewuru na ka shi kolona na so ambeta abu ebu na to. Ne ewu Haman ka jonga angbasa Esther buku wurputi akolomo knishe prasa fane echemoto. Ewuru na ka wulong ne eponto nkangle kanyinare bisha kupur mu eche ere mu enishite ana eshi ewurpa mfia. Ewuru na mana malaga nlogba na amba an yerbe banyang Haman ngborgomo eshi ewuruche na koto. Na an yerbe na ba emone bater habona na kangle. Yiram Haman kongle ere yu kadibi ana amba lanta fane bache Mordecai na emolga fa ankpa na efal anshagso. Kadibi na ba ntenle ayadere adushunu ne onu na. Ne ewuru na kange. Menche Haman efal anshaglombe kadibi na so. Na biyache Haman efal anshig kadibi ne eyu fane bache Mordecai anshagso na so. Ne ewuru na bakagbunu wushimu. Esther kumweburuwa. Jiw ebi kako nso bomobo emu be eshin. Komba kaman ne ewuru sexes ta Haman ne eli jiw ebi bumu do na bakapate keke ansi ewuruche Esther komo kamonche keke. Ndong ana ne Esther kange ewuru na kanane mono Mordecai boko kurgoto lar keke. Kumbu ka mwanchi ni ewuru ta Mordecai nki mbe ekrachi numuso na be eko. Kumbu ka man ni ewuru na ta mbe kepini na kadawo Haman kutọ na buku odulugi ewuru bụ nwụlsibi sina nsi Mordecai. Ni Esther malishini Mordecai bikeni Haman bụ asụ na asụ. Ni Esther na nlaŋ nyo ewuru na kutọ nye gbir mbe enishito nshu nkulmu fene ewuru enia nlaŋ Haman ni ele Agag bụ kamantu ebi bụ nkurulubi Ne edankere Jew ebi na. Ndong ana ni ewuru na tenge mbe shua bụ kuwuru kpebe na nshongu Esther ni eningitu nyili nsankangle. Yiram na ka prafo nsa wala nsafo ne fifim eshenbre kumare fasebe nwol nkanga fane kana ne Haman kerfana bumo anyi Jew ebi keke eshi fukasa wolo esa mananwura. Mantin nchine keni na mabasa emur. Ne ewuru Xerxes kange ewuruche Esther na Mordecai na eli Jew bụ esenali. Ankpal Haman kebi fin kuwuru Jew ebi na kulubi so na nshine be chemo nshigi kedibi so. Nsenta mbaka pategba nsi Esther na. Ankpal ese kamanantin nchirga ka wala keke na ba sebe eshi ewuru bakatarato nsenta mbe kepini bi ndulgu so. Nsafo ekpe fane falagba esebe ka wol kana ne ka profo nsa bintin mmulgi Jew ebi na nsenta ewuru be kepini bi na boko odulgu amba onwol sebe sina ndulu kumu. Kofol sasipo ne batere Sifan na ba nchi adonyo na asa na ba shir ewurukpe ba onwol sebe po ana na opulto. Na Mordecai malaga na ba sebe onwol ansa Jew ebi na ba jankparpo na ekrachi ana na benumu ana na bowo efulu na ba egbomfo kalfa na adonyo na oshunu ni eyili India bụ efulu so eshi epingalarkpa nyafo Ethiopia bụ efulu so eshi epingatorkpana. Efulu kamasi ebi ba angbarta na Jew ebi ba angbarto na badan sebe nwol na nsabomo. Ewuru Xerxes bakatere to na Mordecai danshana ba sebe nwol na keke. Nsenta ewuru na ba kepini bi na boko odulugo nwol na ndulugo amo keke. Komba kaman na bata amo nsi ewuru ba egbanga na ba shile ga na ba bu fane ba chege. Kosona nwol na kanga ele fane. Ewuru si Jew ebi ekwe fane ba karatenene nko omologo bumu bu omu. Eye na ba napo ko koso na baba ko Jew ebi ba banyen nko buche nko mbia. Jew ebi na ko ekwe na butulo bubudo na nko omo bomo keke nsenta bomo aso keke nki bomo pia. Kofol kuda anyu sopo na baatere adar na ba anchi kudasa na bidan yili fene ba mo Jew ebi keke eshi ewuru Xerxes bu efulu so na ambrane Mordecai asanagba daga fene kushun. Adaga fene efulu na so ebi keke kanu mbrana. Sanga na so Jew ebi na benwuru shiriya nko bumudunga na lombo kamonche. Ndong na ni ewuru se ekpa ne egbangi dipu ananata ewurukpebe egbanga na nler nshile elenso nya chege onwol na efulu na keke so. Na ambrana so Susa gba bakadata keke. Komba kaman ne Mordecai ta kuruping lalako na kala buru na kufuful ba weto. Mbu nsanta ago bu ping papar kono mbu ndeng kumoso. Anta shua bukuru wuro nyekpeso mbu nsanlar ewurukpa anyo. Ne Susa bakadate bi ba angbenu fulubumu na ba cha awor nsa pontu to kagbenu fulu so. Kadale kagbenu fuli ne kumusanga ana nsa Jew ebi na keke. Na banya tamafane ba nko mposo. Efulu kama na kada kama to ne ewuru na ba ambra na yo. Jew ebi na bowo ndong ba angbane bi fulu bomo anaga. Ne baa ji eyur nsawur kijigbong. Nkpelonso bas dɛmte danta bɔmɔ bɛ emu na nki jiw ebi nkpel bɛka bɛ jiw ebi na soso. Esther kumu akpeno. Jiw ebi na ka ku mpɔ bumudunga no so bɛ esheng. Kuful kudu anyusupu ne baatir adar na bɛ nche kudasa ne sososo bɛ mbrana dandaga funu kushun. Lombe kachina ne jiw ebi bumudunga no na danfe fene ba mpɔ bumu so nsanwur bumu bumu bɛ kapar ama jiw ebi na edan kiligi mpɔ budunga no na so. Jiw ebi na danchala abarso na kada kama to no bo wɔ eshi eful na so keke. Sang na so banko basa kama na ba sha kotoro bumuna. Bas no bo wɔ eful na so na malaba ba kama damintin ntu jiw ebi na nkɔ nkpal manaso bada ngana bumu ana. Abane ba ekrache ana na eful na so bubunumu ana na bajankparpo ana na keke da yil jiw ebi na bakaman ana. Ankpal bomo keke kada ngana Mordecai so. Mordecai danki esugbon na eshi ewurukpana na ambakatiri di eshi eful na so keke na mbe ele male biti so sankama. Ankpalonso jiw ebi na danwurbumu dungana na kosana kaparbumu ana nsanta etokobi mmɔbumu keke. Jiw ebi na danmɔ basa alifanu na eshi susa baka gbagba ama badamanta bumuba asobere. Hema na edali jiw ebi bumudo na daako mbi kudu na. Bumualugbadanti basana bumona so. Mbe mbi na edala Pashandata ne Dalfon na Aspata ne Purata na Adalia ne Aridata ne Pamashta ne Arisai ne Aridai ne Vazata. Kumba kamonche gbagba na bakange ewuru basana bumo eshi susa bakadato. Ndong ana ne ewuru na kange ewuruche Esther le. Basa alifanu ne jiw ebi na mo eshi susa bakadato gbagba. Heman be mbi nyin bi kudu keke danti bumuso. Kosana bana nworo mu eful na ba amba na akana bere minyi. Mana na fana sha nkana nworo nsafo. Kangama min woro kasa kama na fi sha nsafo. Na Esther kangamule. Yiram na ka parfa bere fana shini Jew ebi na eworo kosana bo kabere eshi susa ere echefugba. Nsan shini beche Heman be mbi nyin bi kudu na bukubuni efol nshige ndi bi ne buyu na so. Ne ewuru na sa ekpe eshi susa bakadata fane bechi Heman be mbi na be kubuni afol nshiga na ese kuma ewu bomu. Ndong ana na beche mbe mbi nyin bi kudu na keke bukubuni afol nshiga. Kofol na baatar adar na be nche kudana ne ju ebi ne bo susa bakadata na nchala abar ummo basa alfasa kadanato. Ama bamanta bumu ba koso kama bere. Jiw ebi na bo ewuru na be efulu so be egbomfu na akanagba danchala abar ana nko nsọ bumu bu emu eshi bumu dungana koto. Bumala dammo basa ngbong odushunu na onu ama badamanta bumubo koso kama. Kofol na baatir adar na ba nche kudasa na lung danwura. Kachi kuda na sopo na bere badamummo basa badanta lomba kachina na nki kagbun fuli na kijigbong bakache. Jiw ebi na bo susa na bere danta kofol na ba nchi kudonu na ana nki kagbun fuli na kijigbong na kawushache. Ankpalman so bumara da mo bumudunga na nchin kudu asa na nchin kuda na ana. Amuso ne jiw ebi na bo wo anda na yili kofol na baatir adar. Na bǝ nchi kudana na fǝne ka gbǝnǝfuli nǝ kǝjigbong bǝ kǝwushache bǝ kache nǝ ba chǝgǝ abǝrǝ ejibi na. Mɔrdǝkaya dansǝbe kǝsǝkǝma nǝ kǝwur na keke nwutǝ ka wulto. Nsǝnsǝ jiu ebi nǝ bǝ wo ewuro Xerxes bǝ efuli sǝna keke ka wul na. Fǝne kǝful nǝ ba tǝrǝ adǝrǝ na bǝ nchi kudana nǝ kudonu na ebalǝ nchigbong kafi keketo nsǝbǝmo. Lǝ bǝ nchi ere nǝ jiu ebi na dampɔ bǝmo dunga nǝ so nǝ bǝmo kagbǝnǝ jiji ki ka gbǝnǝfuli na. Edankang bǝmo ǝna fǝne bǝ ta lombǝ nchi na nki kǝjigbong nǝ ejibi bǝ kǝdangǝ nchǝgǝ abǝrǝ nǝ bǝtǝrǝpo. Ndok ǝna nǝ jiu ebi na shuli nsɔ kǝsǝkǝma nǝ Mɔrdǝkaya sǝbe nsǝbǝmo na. Nsǝnta long bǝ nchi na nki nchigbong kafi keketo. Hamedata nǝ eshi Agag bǝ kananto na pibi nyin Haman nǝ eli jiu ebi bǝ mudo na edanto beri mfin kache nǝ kǝdǝga bǝ kamo jiu ebi na keke. Nǝ Esther yo ewuro kǝtɔ nǝ ewur na shǝnǝ bǝ sǝbe mbǝra nǝ kǝshǝnǝ kosu nǝ Haman kǝrǝfǝnǝ ebi nwuro jiu ebi na langǝ njimu. Nǝ bǝ chǝmo nǝ mbǝ mbinyin sǝbe keke eful nshǝgǝ ndibi nǝ bǝ yu na so. Nkpǝl ka wul nǝ Mɔrdǝkaya sǝbe na so, nǝ nkpǝl kǝsǝnǝ kǝwuro jiu ebi na so. Bǝ da tǝrǝ nchigbong na Purim ǝna, kumo bǝ kǝfitǝ elǝ kǝto beri. Jiu ebi na yili kumo ǝna fǝne bǝmo nǝ bǝmo nǝnǝbe anǝ keke nǝ esǝkǝma nǝ ebi mbǝ ki jiu bǝ esǝ kacha kǝso bi mbǝ ji lombǝ nchigbong anyu na fǝne kana nǝ Mɔrdǝkaya kangǝ bǝmo na gbagba. Amuso bǝ yili lombǝ sangǝ na ayɔ kǝki mbǝra ǝna fǝne jiu ebi na nǝ bǝmo bǝ kanan keke nǝ bǝmo nǝ bǝ nkoso kacha kǝso keke dǝga bǝ kǝbi nyingi nchigbong anyo nǝ ba tǝrǝ Purim na nsǝ ji amo kafi keke. Ndong ǝna nǝ ewurche Esther nǝ elǝ Abihel pibiche na nǝ Mɔrdǝkaya che abǝrǝ nsǝbe ka wul kpakpa soko nǝ kǝkɔ ewurche na bǝ ele na ti ka wul nǝ Mɔrdǝkaya tǝ nsǝbe alangǝ kachigbong nǝ ba tǝrǝ Purim na so. Kom bǝ kamǝn nǝ Mɔrdǝkaya chǝgǝ nwul na to nsǝ jiu ebi nǝ bǝ wo ewuro Xerxes bǝ efuli kǝlfǝ nǝ adunyu nǝ oshunǝ na sɔ keke. Ka gbǝnǝwushi nǝ kǝlentǝgba bǝ esheng dawo ka wul na to. Nsǝ nyingi jiu ebi na nǝ bǝmo nǝnǝbe anǝ fǝne bǝ bǝ nyingi eji nchigbong nǝ ba tǝrǝ Purim na fǝne kana nǝ bǝ ji ekishi nǝ nli bǝ nchigbong na. Mɔrdǝkaya nǝ ewurche Esther eden yili lebǝ kǝshingarǝ nsǝbǝmo. Ewurche Esther bǝ elenso nǝ bǝ wurǝ nchigbong nǝ ba tǝrǝ Purim na bǝ mbǝra nnase kǝnyingi bǝ nwulto. Esther kumukudu. Mɔrdǝkaya kǝki esǝgbong bǝ esheng. Ewuro Xerxes yili lampo ǝna nsǝ ba sǝnǝ bǝ tasǝ teku asǝ nǝ bǝmo nǝ bǝ mǝn tasǝ teku asǝ eshi mbǝ efuli sǝ keke. Bǝ sǝbe kana nǝ eji eleng mbǝ kuwuruto nǝ kana nǝ emang Mɔrdǝkaya so nyili eyili kpǝgbong keke nwutǝ Persia nǝ Media bǝ efuli anǝ so bǝ bǝ wurǝ bǝ adǝrǝsheng bǝ nwul keketǝ ǝna. Mɔrdǝkaya edalǝ enumu mbǝ ewuro Xerxes so. Edalǝ esǝgbong ǝna jiu ebi na kǝtɔ nǝ bǝ dasha mbǝ esheng ga nkpǝl ekadanche bǝmo to nsa mǝlǝgǝ asɔ bǝmo ayǝgǝ so.